Gɔaa malɛ. Malɛ. Cɛ yɛ ner kɛ run waŋä mɛ. Gua dɔŋ bi message mɛ dɔŋ bi wä jɛ thi̱n ɔ. Thaban bi na päl rɔɔdiɛn kä jɔwrä nɛmɛ cɛ tɛ piny mäth. Cɛ la mɔ näth lɛ kɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti jɛn cɛ la ciaŋ la mal, mal nɛnɛ, but ba runi. A yɛn, min bek kä raar kɛ run waŋ. Neri in diaal, gua̱n diaal dɔ̱ŋ bi message mi dɔ̱ŋ bi jɛ thi̱n ɔ. Kä go̱o̱rɛ jɛ bä wä ji̱n. Bi question ɛmɔ cä la nhial wanɛ mɔ kɛn ruac bä latdɛ. Bikɛ compare. But ɛn tɛkɛ mi tɔt mi go̱o̱rɛ wä bä kɔ respond. Tɛ mi tɔt mi go̱o̱rɛ wä bä kɔ respond. Kan min go̱o̱rɛ wä bä lat, bä lat. Kɛ ni da̱ŋ rɛw di ci wä ti. Ci ja̱a̱ŋ yikɛ ka̱c nhial, i̱ tɛkɛ ruac mi ca gɔ̱r ɛ Galuk. Cikɛ ka̱c nhial kä Facebook nikiɛn. Ruac kɛ Galuk i̱ cɛ lar nɛnɛ dee gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö dee riek ga̱a̱c dee li̱w. Do I care really? Ko̱ri ga̱a̱c nääkɛn. A cäŋ mɔ bɛ ŋuɔ̱t a ken a li̱wä cɛ lɛ la dunan. Ko kä nɛy ti luaŋ kɛ jɛ or whatever mɛ ci tuɔɔk kɛ jɛ lɛ la kɔn. Lɛ la Nuääri. Ma whatever mɛ yi tuɔɔk kä jɛ kä duk a ciɛ dunan. A ciɛ mi dee kɔn lɛl i̱ te ŋuudi, te ŋuudi. Ciɛ mi go̱o̱r kɔn. A cɛ li̱w wala li̱w, wala cɛ li̱w ciɛ mi go̱o̱r kɔn. Ɛn ro̱l Nuäär, ro̱l lɔɔkä tämɛ ma cɛ dee riek ga̱a̱c kök. Cɛ gua̱th di ka̱n mëë dee mäni jɛ laap. Ɛn yɛ kɛ dee ɛn tämɛ. Ɛn li̱wɛ. Ku kɛr. A li̱w. Kuɛ la wä ciɛ mi dee ta̱a̱m ni dee di bot kɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Kuoth wec Nuäärä jathin. Whether li̱wɛ walɛ kiɛ li̱wɛ run kiɛ li̱wɛ 10 years from now. Bɛ li̱w. Mëë yɛn lät kä rɛy lɔkä mëë dan yɛ lar kɛ lɔw. Ɛn dee lar wä Kuoth ni ruac tuɔɔdä. Cä lar kɛ mëë dan wä ciɛ riek ga̱a̱c nɛmɛ ya kuanyɛ. Ciɛ gar kɔ kä America. Mäni ɛ wä bi dhɔl lɔɔkä da̱a̱k walɛ. Cikɛ te thi̱n mëë ya lar kɛ. Wä ciɛ riek ga̱a̱c nɛmɛ kɔn, we need to pay attention. Cuɛ te gar lɔɔkä te kɔn bäk ɛ wur cual i̱ Kur ba yɛ kɛnɛ pal kuëë mär. Wala wä mi puɔ̱t pär kɛ mi wakä mobilize lɔrä baŋ. Ku la wä banɛ ruac yɛn run kɛl. Banɛ ben raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Banɛ ŋa̱c ɣöö mɛ ci dhɔr da̱k ɛŋa mɛ tekɛ te thi̱n. But kuɛ la wä good news jɛnɛn. Mi la la̱r yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal ɣöö yɛn dhɔr cäŋ mɛ cɛ waŋɔ ca gaat diaal yakɛ juɔc dɔɔr. 70% duel nyin lɔɔkä ca kɛ waŋ, of course. Kä ciɛ wä nɛnɛ tɛkɛ nɛy ti nyieeny kɛ kɛ. No. Ɛ mi ci nɛ bek kɛ jäŋ. So cäŋ ken kɛ yiëë kɛ dhɔl kɛ gua̱a̱k ɛ kua dhɔr kua waŋ thi̱n ɛ kɛn. Ɛ ɣän yɛn päl ni lɔcdan piny. Mi tɛɛ mi tɔt mi cia liŋ pan ca lɛl. Kuanɛ gui̱ni ɣöö bɛ pek i̱di. Ja̱ŋ cɛ lät kä kɔn. A ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ ko̱r kɛ ja̱ŋ, yes. Ciɛ mëë ruac ma kal kuɔl pan ruac ɛn ɛnɛ kɛ ni̱n diaal ɛ ti. I̱ rɛy ruac rɛy lɔɔkä. I̱ lɔw i̱ ba nöŋ development ma kal kuɔl dhɔriɛn. Wakä kɔn ti dɛ wala payam dɛ dhatu. Go̱r na thär jiɛn. Ciɛ mɛ nyuɔr thar jiɛth. Dee bi lɛk cɛ ri lɔw te ɣɔw kɛ ɣöö. Dee bi lɛk cɛ ri lɔw jɛn. A dhɔr buli mi diɛn ya lätdä. la ɣöö yɛn Lɔw, amäni yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn. Especially yɛn män kä America, kä Europe. Canɛ agree kɔn diaal mëëdan ɣöö kɔn gaar cakɔ dhɔran yakɔ päl pɛn. Yes. Ku la ɣöö ɛ lɔcdan a ci wiee. A yiëë gua̱a̱th, a yiëë dhaman la tɛɛk kɛ guäthdɛ. Kä dhɔl thil gua̱a̱m ci wä thi̱n gaarɛ. Ɛn ɛ ci tuɔɔk rɛy dhuaaranɛ. Ba lɛn ni luäŋ kɛ rial kä kɛn. Dɔ̱ŋ dee proof dɛ. Ram mi la da̱a̱ ci lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Dee yɛ yuk guiy bä ɣöö ni tɔt dee ca lɛl ɛ kɛn gua̱a̱c ɛ Walgak pan ɔ. Kuan guɔ̱ɔ̱r jiɛ ɣöö run wani bɛ pek i̱di. Ɛ ɣän mi bek kä raar kärɔaadɛ ɛ ɣöö yɛn. Ta̱n ni lɔcdan buɔ̱m. Cuɔ̱n ɛ diɛɛr i̱ kɛ ɣöö i̱ ca dhɔr i̱ ca waŋ. Ca gaat ca kɛ juɔc dɔɔr cien tämɛ ku jäpɛ. Tin kɔn ɛ te dɔɔr bä bɛ rɔɔdɛ moc kɛ ŋɔ̱a̱k. Cuɔ̱n ɛ wi̱dan läthin. La̱th ni wi̱dan kä ɣöö kä Ja̱a̱ŋ mi ca rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö gua̱a̱th te population lɔɔkä kɛɛliw thi̱n. Ɛ Pathai, ɛ Wuror, ɛ mëë cɔal i̱ Yuayɛ, ɛ Laŋken, ɛ Walgak rɛy lɔɔkä. Kä gua̱a̱th diaal ɔ mi yakɛ waŋ, that mean ɣöö maybe a more than 70%. Tɛkɛ nɛy ti la cua gak ɛ tämɛ. Ɛ i̱ cuɔnɛ la la nɛ Ja̱a̱ŋ, cuɔnɛ la la nɛ Ja̱a̱ŋ. Kä dhɔr dääk Ja̱a̱ŋ. Banɛ kulɛ la riŋä. Banɛ rɔ cu ram piny kɛ gak kam ni kɔn, kɔn ɛ gak luŋni mɛ bit kɛ nɛy tämɛ. Ɛ ɣöö mi ci raan wee lar ɛ thuɔ̱k, bi ɛ Nuäär bikɛ yo̱ kac jiöni na, a ku gɔ̱r jɛ, a ku lar jɛ, bikɛ ti kɔn la cual rɔ̱diɛn nationalist, bikɛ yo̱ kac jiöni na. Cäŋ ni ɛn gua̱a̱m mi dee kɔn ko̱r kulɛ tɛɛr kɛ gua̱n tɛɛr kɛ jɛ la cua thil i̱ jɛn. Wala ɣöö ɛmɛm, ŋa̱cni jɛ ɣöö te kɔn ko̱r. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ kuɛ dhɔl kuɛ kɛ thop puɔ̱ raar. Ɛ wäni ɛ lo̱cni jɛn kä support dun. Ɛ lɔcdun ci jiäk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ min ca dhɔr ca cua̱th kɛɛliw. Yes, cieŋ ëë, Ja̱ŋ bɛ kɛ mission. Mission ëë ca lar ɛ Wulony kä dhɔl duŋ mi yakä yo̱ thuk kɛɛl kɛ cieŋ ɛn ëë. Ɛŋa dee ko̱r kulɛ lɔ tɛɛr ɛn tämɛ. Mi ca ti̱c. Ɛ la ti̱c diaal mi yakä cua̱th kä ŋo̱o̱k dhɔl thi̱n. Ciɛ jɛn ɛ bia problem ni mɔ. Kuäär nɛy dee cua̱th kɛ ti̱c bakɛ bi thiec dhɔl a ɣöö kɛ ŋa̱ni. Kä ba guɔ̱ɔ̱r kɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ läni yɛn ɛ bum. Yɛn nɛy ti diaal ɛ kɔn te raar ciën dhɔl mëë cikɛ röm kɛ kɛ pan. Wa cikɛ röm kɛ kɛ thi̱n pan ɔ. Bɛ dhil te ni nɛy ti ca moc buɔ̱ɔ̱t. Ɛn ɛmɔ a la bɛ la̱tdun. Cië mi la lät yɛn ɛn i̱ wän. A lɔcdan a ci pi̱i̱r. Ja̱ŋ ken kɔn i̱ yöök jɛ. Ti ti kɛ nyin dɛɛŋ. Kɛ nyin dɛɛŋ. A wee kɛ kɔn kɛ ji̱ tɛ̈r kɛ ja̱ŋ. Ciën tämɛ kuɛl a guiy. Cɛ dhɔr cɛ bi dee ja̱ŋ. Cɛ gar in wär in amɛ bo̱o̱th dhɔl ti kɔn mäni mɛ kuɛn ɛn kuɛ ruac pan kɛ ruac naan. Mi naan ciɛ jɔa. Ram mi ku ruac kɛ ruac naan. Dee dee guiy mi naan dee raan raan a pic. Ma bo̱o̱th dhɔl a ɣaac wee kuɛl a lat i̱ ɛ duŋ Riek Macar. Ram ɛ puɔm jɛ ŋa ciɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl. Ma bo̱o̱th dhɔl. Mëë ɛn ɣa̱c ɣöö ba kulɛ puɔm ciɛ mëë cakɛ juɔc kɛn gat wec duël cakɛ juɔc cu ben kɛ ben tiw cu kulɛ pɛn kɛ Pagak ciɛ jɛn ɛ kualɛ bi puɔm ni ɣa̱c ɣöö. Kä yɛ yuɔ päl i̱ ruëëc. Nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱ ci yɛn kɛ dee ŋa̱c ɣöö kɛ jɔw. Banɛ dhɔl Nuäärä banɛ päl kɛ kɛ. Nuäärä kɛl. Ma bo̱o̱th dhɔl mi ci päl i̱ ɣöö. Cuɛ kulɛ jiɛɛn ni kä Jubɛ. Kɛ cuä. Kɛnɛ gat wec duël. Kɛ taŋ ginyɛ. Cu kulɛ jiɛɛn kɛ cuä. Amäni cuɔpdiɛn ni kä Bentiu lunyädiɛn jɔw. A cuɔpdɛ rɛy lɔɔkä cuɔ kulɛ nööŋ kä Pagak. Cuɔ ay ɣöö kulɛ bä puɔm cɛ päl i̱ ruëëc. Ram ɛ dee yɛn kɛ guic kɛ. Cikɛ jɔɔk ni kɛn. Cikɛ jɔɔk. Ni ruacdɛ. Ruac mi dee na consider. kuɛ cäŋ kuɛ jäŋ kuɛl ɛ guiy cɛ kɛ nööŋ. Cɛ dhɔr cɛ bi cua̱th te mi cɛ kɛ yo̱o̱ ba̱ny rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö kɔn cä mi la̱t kɛ ja̱ŋ ci mi näk kɔn rɔ̱dan kä Bentiu ɣöö nanɛ rɔ kä Nathir, nanɛ rɔ kä Pangak, te mi banɛ bi rɔ̱dan ben nyɔn in nöör rɛy lɔɔkä. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ja̱ŋ ɛ di̱n. Min kual kui̱ di̱i̱t kɔn ɛ ti. Ku la wä the reality jɛ nɛn. Banɛ rɔ nä, nanɛ rɔ. Ku ɣöö mi wanɛ rɔ nä, ɛ jɛn banɛ kulɛ ben raar rɛy rikä nɛmɛ. Ram mi la lar jɛ wee cuɔn rɔ bi nä. Ji̱n ker yɛ liŋ a gɔaa. Kuɔn ja̱ŋ in te mɛ cɛ ben cɛ dhɔr cɛ bi waŋ kɛ li̱w. Te mɛ cɛ ma bo̱o̱th dhɔl cɛ yu nööŋ after mi cɛ dhɔr cɛ waŋ cɛ yu bi ben rɛy lɔɔkä. Kɛ ŋäc jɛ wee dhɔl kɔn bi tekɛ jɛ kɛɛl kɛ dhɔl lɔɔkä. Kɛ dhɔl lɔɔkä tin ba rɔ̱ diɛ lɔɔ näk kɛ dhɔl lɔɔkä. Ɛ jɛn cäp jiäŋä nɔmɔ. Min ca kulɛ nɛn ɛ kɛn. Ku la wä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn thil ban lɛl. Mi cɛ accept ma bo̱r ɛ wä bi lɔk ro̱o̱diɛn bi nä. Kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Ba rɔ nä. The same thing ciɛ te mi pay ro̱o̱diɛn nä kä pan ɣɔn kä Bentiu. Guɛy lur ruac kɔŋ. Ni riet cɛ dee riet. Kɛ ɣöö thilɛ dey mi ca general kɛ da̱a̱r rɛw mi ca kɛ nä kä bɛ kän thil mi laarɛ kɛ ɣöö di kɛ wä kä Nuääri ti na̱kɛ ni ro̱o̱diɛn. Lur ruac kɔŋ ram mi la jiöc jɛ la wur cɔal i̱ Puɔl Nam kɛnɛ ja̱a̱ŋ diaal kɔn kul te kä Bilpam ti la kuath thurɛ di bi nɛmɛ biɛ wä report. Mëë ca ro̱o̱diɛn ni kɛn ja̱a̱ŋ, I mean, kɛn Nuääri kä Bentiu. Ɛŋa dee jiök biɛ wä report kä kɛ Nuääri na̱k ni ro̱o̱diɛn. Nɛmɛ jɛn i̱ go̱o̱r wä bia liŋ yɛ Nuääri. Ciɛ ji̱ Nuääri mi la bärɛ bi ka̱th nhiam naath i̱ cu i̱ lar i̱ mɛ nɛnɛ i̱ mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ i̱ kam naath kɛ ja̱a̱ŋ. Okay, mi ɛ kumɛ te bä bi cua̱ni cieŋ. Rɛy lɔɔkä. Dhɔr cua laŋ ken mi nan mi dee ran dee. Ram ŋi̱i̱c ŋɔa. But cɛ ben ja̱ŋ yɛ cɛ dun bä cuɔth yɛlɛ yɛ jiɛn. Te bɛ ci luɔ̱c ni Jubɛ. Cɛ Nuääri cɛ yo̱ ba̱ny thi̱n kä laŋ ken. Kɛ ɣöö ba rɔ kä lɔ näk kɛ Nuäärikiɛn. Ji̱n mi ŋot i̱ ci nɛn ɛn ɛmɛ ji̱n Nuäär ɛmɛ. Ŋäcni wä ci ji̱n raan. Kä cäŋ li̱w yiëë Riɛk Ga̱a̱c Kok. Kuäär Riɛk Ga̱a̱c Kok mi thiɛl i̱ wee cɛ gat mi cɔal i̱ Bol Makuëëc cɛ wä jak i̱ jiö i̱ ji̱n i̱ bi tekɛ kɔn ti mi bi wä kap raan dhɔr cɔal i̱ Padi̱ŋ laŋ ken dee cua̱th wälɛ. Kɔn nɔk a lun yinɛ duël gɔ̱rä. Kenɛ gɔ̱r baŋ. Tɛkɛ mi cual kɔɔth mi kunɛ respect ɛlɔ̱ŋ duël gɔ̱rä. La lar kɛ jɛ thilɛ mi la ciemi la lar kɛ Nuääri wal kä ɣöö kä la lar kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö i̱ thilɛ tol mi dee bi raar without mac. Riɛk Ga̱a̱c Kok walɛ. Mi ken dhɔr cɔal i̱ Padi̱ŋ. Mi ken Bol Makuëë wi̱c jiö i̱ Padi̱ŋ i̱ biɛ jakä ŋu i̱ biɛ jakä kɔnti laŋ ken dee da̱a̱ walɛ. Ji̱ ram bi rɔɔd moc kɛ kayɔ ëë inɛ mɛ ciɛ duŋ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Dhin banɛ wä ro̱ŋ bä piël kɔn diaal. Yäŋ mi la wa in a maar kɛ li̱a̱ yäŋ yɛ li̱w Riɛk Ga̱a̱c Kok walɛ ram dee pa̱a̱r ram a yiëë ram mi kui̱ ŋuak. Gal lɔɔkä di kul li̱w in tämɛ naŋ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ jepɛ. Kam Köpɛ kɛnɛ Lɔw. Kam dhɔaar cɔal i̱ Walgak kɛnɛ Nyandi̱i̱ŋ. Kam dhɔaar cɔal i̱ Yakuac kɛnɛ Laŋken. So naŋ kɛ kɛn tämɛ ɛ jepɛni. Ciɛ dunɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok dee wä duni dunɛ. But Nuäär ɛ kɛl. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ cuŋni kɔn ɛ bum. Kuoth thil mi cɛ lo̱k ɛ kɔn. A li̱w Riek Gai Kok. A cäŋ ket a li̱w. Ŋot a bɛ li̱w. A cuŋni kɔn a bum. Kä ɣöö Nuäär a kɛl. Ruacni mɛ bo̱o̱r kɔn cuarɛ kɛ liŋ. Dhɔl mi cikɛ loc kä ɣöö ɛn ja̱ŋ bi na gua̱a̱k go̱o̱r ɛmɔ. Ca ku thuŋ tuɔɔk kɔn ɣöö mi ci na cop rɛy dhɔaar la dhɔr ba la wa waŋ. Cɛ ku gɔaa. Cɛ lɛ la la̱tdan ɛn ɛmɔ. Bɛ kua̱l la̱tdiɛn cɛ ku gɔaa. Run gua̱a̱ bikɛ wä wi̱i̱ thi̱n ɔ. Ɛn ba ku la̱r kɔn ɛ kɛn. Min dee nyɔɔl lär yɛ yɛn dhɔɔl diaal kɔn tekɛ Facebook ni ti kɔn tekɛ page ni. Gat palɛ breaking news ni nonsense ni ti kɔn. Kuanɛ dɔk ti lät kɔn dee kɛ documentary ni. Ji̱n la gɔ̱ri kä biɛ documentary dee wee thuɔɔk pucɛ rɛy dhɔaran ca destroy. Kuɔ kɛn bi kulɛ luk kɛ kɔn kɛ gua̱n tɛ̈r run. Cuarɛ na la muɔc ni breaking news ni ti ca rɔ̱diɛn liŋ. Kuäär ti̱ti̱ kɛ ti banɛ documented kɛ ti banɛ gɔ̱a̱r piny tin bi kulɛ luk kɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ run. Kɛ kɛn di kɔn banɛ kulɛ luk kɛ kɛ ja̱a̱ŋ run kuäär ja̱a̱ŋ bɛ rɔɔdɛ moc ka ciek kɛ 1991 la ŋɔ̱ŋ kɛ nak kɛ jɛ mɛ. Ciɛ ɣöö tëë ti ca lät kä Gaa-jaak ka̱n kä gɔ̱r piny. Pälɛ penynikun diaal kɔn la lɛl ɛ baaŋ lɔr ɛ baaŋ i̱ breaking news i̱ ci nɛmɛ yot tënɛ. Gua̱a̱m kiri tharɛ liŋ ɛ gɔaa. Ma ji̱n la gɔ̱r mi biɛ ŋa̱c ɣöö run bi na wä loc thi̱n. Kuäär ti̱ti̱ ɛ dhɔr ja̱a̱ni mi wa däk ɛ wa waŋ ɛ waŋ nan ca waŋ dhɔran te mi cia liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ liw. Ɛ ɣän ni yɛn breaking news ni kun ɛ kɔn la guɛy rɛydiɛn ɛ gɔaa. La kɔn ŋa̱cni jɛ ɣöö mɛ go̱o̱r ɛmɛ. Ɛ pa̱a̱t kä mi bi kɔn luk kɛ ja̱ŋ kɛ jɛ run. Mi tɛm mi banɛ luk kɛ jɛ ja̱ŋ ɛ puc. Ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö nɛmɛ ko̱r. Ci na duth ko̱r kɛ ja̱ŋ. Ji̱ ram ɔ ji̱n tɛɛr ni ko̱r Junub ɔ. Banɛ wä rem gua̱a̱ banɛ wä rem thi̱n ɔ. Ɛ ɣän ruacdä bɛ pek nɔ. Ŋa̱c jɛ jɔw rɔ nɛmɛ tämɛ cɛ lɛ̈ thi̱n. La ɣöö nɛmɛ ko̱r. Ken an rɔ pek kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Bi nɛy rɔ pek kɛn ja̱a̱ŋ. Cä loc kä America. Ɛ Nuäär kɛl ta̱yɛ mal. Dhɔl ka thi̱n mal kɛ.